Ebitabu by'emigano yense nigo birikira abantu abange mono abo baleta monjera aho asense ase ebitabu ebyo nigo barikira abantu abo balenke abande abaina psychologia abande abana falsafa abande nababania nabo igo abarayiba siasa abo abande batagatagetyense n'abande bakaleta amaya sense. Ensi ya Germany ejego toka Buraya niko yarenge gatie chinse cyabwato kubwoko nene asensengima emyaka ya magiga asabantu bonsi abo babwato kubwoko nene asensengima Adolf Hitler ni garenge omuntu bo kumya naende bo boire mono n'abantensengima. Adolf Hitler nigo aireto koko abantu abange nsi y'Uburayi bwaye buno murayi bw'ensi ya Germany. Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes, gib du jetzt eine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin. Abange ekero bali gukwana iguru ya Hitler nigo bali kumukwana buno muntu okoleta manene yokobo ya mono. Adolf Hitler nigo asoeta sebitau by'emigano yense buno muntu chagetie esegi ya World War II. Esegi yo yereta abantu 1,52,000 kuika 1,53,000 usiria magimabo asoko buturwa emetwe. Hitler nonyana bo niga kwinyurwa asoko tongia abayahudi gwetani 1,400 asege kolegi achete kumanyekana buna Holocaust. Omancho mategerali nigongo kwaligania twimanya muganio ye Adolf Hitler omo dictator bo kumya okoleta mangana manna sensengima. Adolf Hitler omwana orenge bo kumya ekerogyo kugoro kwaye omwana bayitanete naise ekerarengo moke omwana obete chikora se myake menge na endo mancho mategerali nincho okomanya buna Adolf Hitler no muntu tachite no nyane kerasi na kigose yanyarekanete agakorera ko murayo manene nabo kumya nsengima tegerera ningomanyi Erietariane Edward Sabasi. Omugano ya Adolf Hitler nigo tukuyocheke ya mase yemo asobugima bw'enyoma yangina koro oyo muiborete ise oikekero ky'enyoma ya ise no kuibora kwa ya Hitler. Ise Adolf Hitler nigare koro kwa Alois Hitler oyiboretwe no mongnore koro kwa de Marian Shekelbach umusubati orokore mirimo yobokoreri bwa nyomba gosobo maid ase chinyomba cy'abayahudi amantenya sense ya Austria. Nonyana bo amangeta manyire gwetani abo igoro yororeri rwa Adolf Hitler asengencho nonyan na samaskara yo kugoro gwaje ise Hitler omugaka Alois nigoriri lieteri moriuka abwa samarieta tatu mwabo atayo. Korende umana siasa yomo bwensi ya Germany Hans Frank nigo ayanegatibuna de Marian Shekelbach oyorengina koro Adolf Hitler no musachonde nigo bataikerete asenyomo no nyanyuma yokonyoro umwana oyuba murogete Alois. Hans Frank niga senga kemo atebete buna Adolf Hitler no moyahudi orenge eyen kubwatikana buna korenga nobo tukibwaye de Marian Shekelbach niga renge konyoro bokonyi bokolera umwana oye Alois kurwa somusacho yomo moyahudi olekoro kwa Leopold Frankenberger. Nigo egotebekana buna Frankenberger amoeto bolto de Marian Shekelbach ekero abwate emyaka 19 neren de Marian Shekelbach obwate emyaka 42 nekyo nakyo andake kerete babera abo gotasoa asenyomo. Mwaka bw'ichirwa ibere nigo botukibwa koletwe gwetera se DNA obwe negative na kene Adolf Hitler no moyahudi orenge. Asaigon de Marian na Leopold bakamoibora Alois oyochete komoibora Adolf Hitler. Maiga yayo de Marian niga kolte nyangi no musacho yomo olekoro kwa Johann Georg Hiedler ne ekero kyokubwata ni nyange yo nigo mokundekane atantanete naribagali yaye lyokolika Hiedler akalika Hitler engenchiye lietelyo omuntu amanyeta ase bisumu gose bibanda ime nigo lyarenge elietelyo litabwate engenche ndiyonsi yo kuimokerera igoro kurende de Marian no mugako yebwe nyangi olengo muyahudi Johann Hiedler bakanachekina eliotumeke elieta Hitler buna elieta lyorolere rwabo. Oko na choko nigo kwa irerete de Marian maiga yo kumibero mwano moisia akamoroka Alois Hitler.
omong'ina Marian nigatwegete mo kare ni miaka 50 no yomo gose 51 years na kumutigo mwana ye Alois kare ni miaka 10 yoka. Alois nerochete koba ise Adolf Hitler. Maega yugo sira kwangina nigo Alois achete reserve abo asachete komenya ne familia ya ise. Ekerachi koba omonto mugima na bwetenerete Alois niganyorete mirimo ase wizara yenengo wase Ministry of Treasury ense ya Austria. Eria familia ye kanyoro bugima bwa robuya na boigatwa kubwatikana muna nigo Alois achagete kanyoro musara oyo irerete familia yaje nero kumanyekana buya. Alois no nyanabo niga nyomete kabere kolele chinyoma chia chionsi nchia cha kogendra. Enyoma ya gatatu niga munyometo musubati Clara Puxo. Nabagasirseni wa konyora abana babere abo nonye nabo basirete ashinjira cyobo tutukanu. Umwaka bwelwe ya mochi meisano isatu na 1959 kose 1889 omotinyoka na chitarike 20 bakanyoro umwana Moisia oyoba yatelieta Adolfus Hitler. Oyense yachete komanya mono buna Adolf Hitler. Aso bwana bwaye Adolf Hitler nigarengo mwana wanjito gosarasalia binto na kera lituko igabwata mamocho egento kirete ise omugaka Alois oyorengo motindi mono komo abinyerere bunenchera ya moyoko morongeya ogoitu okwo libaga kwale komukonya komurongeya ukagera akagendera gotikingo motwe lituko aserinde nonyana bongina nigo erale ngo mwororo na seigo nigali kumweberelia Adolf na aschinga chinyinge nigali ngigotema sana elio komotoria kurwa asenda mwamu yomugaka Alois okwebereri gwoku na korokoti wache komukonya Adolf Hitler bonchorele chimbu chaye echo chalenge chimbe. Adolf Hitler niga senga keyemo aigwekane tikagoteba muna ta mwanjite ise no nyangake na onyege tukialengo roi kyali kumubwatene na ise no bwoba na kamento goteba muna omonto bweka anchete inse yerioba tarengonde otatikangina bweka ekera Adolf Hitler abwate myaka 53 niga anchete kanisa mono na nigo igatebekana muna niga alengo moteri bwo kumia oyo tare komocha wekera na ase kwaya ye kanisa yige Katoliki. Nina akabangenere sana asoko mobo konyi buonsi aganetie elikogendra neke wakiaye kyogotera. Nina akabaga kumurandiria lituko aseri tuko na kumusegeta buna Adolf nerbweka ase kwaye ngima ye kanisa yabo olenge neke wa kyogotera. Agatwaro mu gusomo nene ase kerekemo gyokoba omukunde kana gosomo father bwe kanisa yege Catholic akabaga kubeka basani baye amo engaki asengaki na kobasanso morero mugati koro koseringana lya Nyasaye. Ekero Hitler achugo ike myaka 10 yomo omwana omwabo olekoro kwa Edmund agasiri obugima bwaye ogo kwa Edmund ukamuchanda mono ase birengali byaye na andake ekyo nakyo kireto gosarika kwa birengali byaye psychology. Asama tukamange Hitler nigare kogenda orarangene mbera ya mumurumu abomoke na nigo aligo kwana nere na kolera serio giregoro mono. Ekero yacho ika mwaka bweli bweye mochi miki anda na isato ya 1903 ise Adolf Hitler omugaka Alois Hitler agasiri obugima bwaye na aso mwako iyo Adolf Hitler nigabwate myaka 14 yoka. Abantu abango mwanchi omotigereri nigo begenete buna ogoko kwaye omugaka Alois na kokwa ndake kwa ireto kogendera gosereka komono kwa Adolf Hitler ekiagera ekera arenge moyo ngote marenge sana ile kweneke buna omwana yongo bwati arenge amashiko. Adolf Hitler taringo omwana kawaida
asekelia ekerabwate miaka 15 no yomo gose 16 years ni gatigete skuru na ngino yo olenko mweberere mono tacho okora kende eli kumwerenia se skuru ogo kokwa ise ni gokwa irete familia ya renge no konyoro kuya kwechibesa gochaka gotakataga etabwatio bosio gosemagiga Adolf Hitler asenga keyo unenchera yamo yo kweorokia asabanto buno musayo rengelia ntenyi ni gali kubeka chianga chingi ya chisuti na kuimika koboke nyimbo no nyamba renge ama entenyi ama entenyi chinga kecho nigo bali kubeka chisuti ne 3 piece koroime na boigo chikobia na kuimuke chimbo koboko na Hitler akabaka gokora buna barobwo ekero abantu bali kumubolia hegenta tegete ko basobo gimabwaye Adolf nigo ali kubairaria na goteba buna niga tegete ko mwana muziki omonene na bugo kumia asensengima Nechi ndoto chia ye Hitler chikabeka giasie okwane kwaye ko yebeka ensionsi asama gokaye na sogo tware tamano kuganio konene kugota ko mwana muziki omonene ensengima akabolia goso ase skuru yali kurwa amaigelio yoko bwemeziki asomo chyomonene Austria oli kwa Vienna Eskuru eyo nigo yali kwa Academy of Finance korende akalinwali bagase eskuru eyo kubwatikana na kelia kegotebekana muna nigo baroche buna tabwate eke wakyogotera omwaka bweli bwe yamochimekyanda na isano na ibere 1907 ngina Adolf Hitler agakwa kengaki yo Adolf Hitler nigabwate miaka 15 netatu Ogo kokwa ngina nakoroko kwa mchanda mono sana asenge njongina nero muntu bweka anchete inseyeri yoba Kero Adolf achikonyora enibo yali kubwatikana ne familia yaye nigegotebekana muna Hitler nigamenyeta aria Vienna buno murwoti na insi yo mwako yomo chibese cyo chikaera atakoreti kende yonsi kengencho na singencho atabwate meremende yonsi ne chibesa chelire nonye ne nyomba gasinyo wakanira akana chekina yoko enda se town abwo asachegete komenya buna echokora akaragera asogo batisha akarara makarabatime na koboka bunenyoni Adolf Hitler Kabwelwe ya mochimikyanda na 1913 karalengene myaka 24 Hitler agatamira omochio Munich Germany abwasa menyete asomo chiyo na koroboncheryo bokoboke bwokone chirangi nabo gakagenderelia kewa kiye kyogochora omwaka bwelwe ya mochimikyanda na 1914 ekeresege ya tangani gose World War 1 ya tigeta sense Adolf Hitler akanacheki na kyogosoa sege kosi kyabana jeshi bense ya Germany na sengenjo arokanete omonto werwete asesegi agakinwe kerogo akabomo kopro bwabana jeshi abwo ekeresegi era Hitler akabega tia abantu kurwa sense ya Germany abwo bamchetie abayahudi aso watka wesegi yo na okobwa wense ya Germany Omorikyo yomo Tim Grady oyoli getegetabo kyalikor kwa Deadly Legacy German Jews and the Great War niga tebete iga aseke nyamolero If we want to clearly understand how the Nazi came to power, we need to see it with the event of World War I that we are fundamental to the rise. Engenjo yaye onye koganetie kumanya enchira aba Nazi basoete asoborai igoebeteretie turgerie enchira esegi ya kolekanete. Adolf Hitler akabaragie kiara abayahudi asogote babuna nigo babwate chi propaganda ichiche retensi ya Germany kubuwa asesegiyeyo. Korengana na Hitler abana jeshi bali barenga abayahudi bali kurwanirensi ya Germany asesegiyeyo nigo babwate naro yogotama kurwa bosio ekeresegi ariko bayabwatirense egento kyamugeche tyemono.
Umwaka bwelwe ya mochimi kianda na 19 1918 ekerese giyo ya erete oyorengo moraibwense ya Germany Emperor Kaiser Wilhelm II ekamubetereria kurwa sekerogo uno moraibwense yo kubwatika nense yo kubugwa asesegi ense ya Germany ekarosia serikali enya yarekoro kwa the Weimar Republic na umwaka bwelwe ya mochimi kianda na 1919 Germany ekabekese yo koigwana warekoro kwa Treaty of Versailles uko kwa yeganeti ense ya Germany wakanere bintu bya saretwe kubwatikana na World War I. Germany nigo yatwa mozigo monene bwo gwakana chinse chionsi echo cyanyoleto gwakwa kubwatikana nese yeyo egento kerete uchumi yense ya Germany kogwago ikekerengo yense yo koba entaka na serikali ya Weimar Republic egasinyo gwakane deni yo na chinjira chigo kine uchumi yense yo chikabora pi na serikali yo elekwegenderia egaikera sia chagete chigashinge na elio gwakana abakoli emeremo ekabetire koroisia chibese chinyinge mono na kolende mbama nyabuna okoroisiwa gwe chibese ekyo nigo gokwirira koba chibese chinyinga sabanto neligolirie chibesa kugwa ekera yagendrete Adolf Hitler nigalengo mwanajeshi oyemeremo ya yemenene yalengo korota gose informants elekomanya ebyabana inchi bari gokwana na maiga yayego ike ujumbe yo asaba na jeshi na boige serikali Hitler konyora taraegwa emereme yobu na erotia serikali na banajeshi niga iretwe esukuru eligo chigosoma mugano bwensi ya Germany nabo igo akaigwa maegelio bunara kwane bosibwa abantu abange gose public speaking nere Hitler akabomu yabo kwana sabanta abange kurwekera alenga esukuru ya maegelio yo egento kya monyoreta mabaga mange yogo kwanera aboroki wabande ngaki asengaki amaegeria yo na rio agotebekana muna arenga somo stari bosio komo aligania semere memenene eyo yarenge bosibwaye mwaka bwelwe ya mochi mikianda na 19 ekero Hitler arenge gukorera amasoma yebuna eroti ya serikali agaikira nasomo kutano bwabakoli emirimo bense yo German Workers Party karineke nenga kyogo chigotekesia igoro yo musimamo obo na kuirira serikali kolende ekera igetaro akangusone birengera byabo nenchira be bangete anena sibare komochia abayahudi asoko bwa kwense ya Germany asesegi Hitler ochieta robneroti akarwa rob no mubwatani bwe kyamekyo na kwaegwe namba yo kweli kya go registration number 555 na sengincho abwateke wakyo kwa na sabanta bange akaba oyubwo monguso asaba bwatani abayango so asekya mekyo Adolf Hitler akaba ne chinguru chinene ne chogo kumyano komubwa no nyano yolenko munyakiro go bwe kyombekyo Anthony Drexler Hitler akabo mungaini mono asichinkwana chiaye na nige gotebekana muna niga aligo soma batikali baye ekera aligo kwana na keregento aligo kwana onyenki aligo chengerwa na batikali baye niga aligo tikana na kerokyo mwaka bwelwe ya mochimi kianda na 20 kose 1921 ekiama kia Nazi gikaorikyo kugania guko bwatana ne kiama kia communist ekyo kyalenke kyo kwamereria serikali yeyo okogani oko ngwache koirero buyana Hitler uyo bwata magania yebene na iko akaligie njira yogo tenenia okobwata noko Adolf Hitler uyo asichinga kecho olengo mubwata nibiwe kiama kia Nazi ubwate chinguru chinene chogo nchira ibirengera libya bantu akagoserera kwe Russia se kiamekyo ekere kiamekyo kegwete buna Hitler ngwe Rusiare baga panic mono na seigo bakamorangeria eligo kwanera engane yo Adolf Hitler akarugo chika buna nigara chikurina sekia mekyo onyomo nyakerogo Anton Drexler kago chikurwa sekerogo na libagaliaye koirwa na ere Hitler
Adolf Hitler akarokwelieta Raviziola engenjo yaye the leader, yaani ekiongozi gose omorai. Nasengati iyo akabeka bosio libagalio kwegendereria ero manyene gwetera chingwana chiaye gochia sabantu. Akaba omonto manyekanete mono nabo igo bwateli bagali nene asiasa chiense ya Germany ase chingaki echo. Wekera tariki 5 Mutinyu 11 omwaka bwizirweyemo chimikianda 23 omwaka orenge okanema yegejogo swase kiamegyo na kubwatekana nechingwana checho monguso akaba na bwatani wetani chirwibere nalyo kiamegyo kia German Workers Party kigaonchora elietari yayo chenazi nabo Hitler elio komanyekana mono karoisie logo nabo ige bendera ejo yababwatani baye bachagete gotaria gochia 7 na inchi bense yo. Omosani oye bwange kigima olengeria ntonya sense ya Germany akamobo semi Hitler buna elio amanyekane mono nigo chibije chia yabo igo chia wenerete kobekwa chinsemo au asemechie nebichie biense yo. Na seigo asemechie nebichie chikabekwa chibije chia Adolf Hitler ne bendera ya Nazi. Hitler oyo abange baroche bunobongo bwaetu bwekiranete akaliya kerenchera na keralituko akabakago suka kurwekerengeke mogochia sekende elikaneke buna ngoikerare endoto yaye. Omwaka bwelibwe ya mochi mikianda 23 Adolf Hitler akaokoboko generali olekora abana jeshi bense ya Germany Rick Rundendorf abana jeshi abwo wabwato kugania kuko Rusia serikali ya the Weimar Republic. Kubwatikana nechingwana chiaye chialenge chio kuna mono Adolf Hitler niga kunete ababwatani banazi chingoro oikabagatuterare obwoba na kumubwate siasa kirenga kyo gwonchora serikali yense yo. Omotenyo 11 tariki 5 omwaka obwelibwe ya mochi mikianda 23 Adolf Hitler nabana chama baye bagotelio mukutano bwa serikali bwaliganire nomorayo lekorokwa Gustav von Kahr. Nabo nalio Adolf Hitler atenenete asobosio bw'abantu bonsi na gotangasa atharani bunaniga serikali yense yo yaonjoirwe. Nonya nabo abana chama banazi abo besonanete no gonchira serikali yense yo nigo babwatetwe na Hitler no yomobo orenge. Na ekero baigetiwe ase kigambero bagatoka na mochi yo gotaka gonchira serikali na ase igo bagasiekerwa ase chera. Adolf Hitler akabekwa asechera. Kurende engoro yaye nkongu yokugane kobo monene asense no nyanyuma yogosiekerwa techietugo kwa moyo. Adolf Hitler niga bwate ndoto wetani ko muraibwense ya Germany wikakoba no nyeno muraibwense ngima. Bono inagianya lekanete gose Adolf Hitler akarwa sechera. Naende ngayanya lete chinguru cha siasa magayo kurwa sechera. Igo bagote babuna Adolf Hitler tabwate bongo bwaikiranete kulinda mangana akoleta sense ni galinga yogo kumia bwaikaondeta iyo ole komubwa gwikirania endoto yaye. Kirabu mancho motegereri nongo ikiromo elio bwense mentangani yomugano ye Adolf Hitler. Erietariane Edward Sebasi.